Hola amigos, aquí les muestro esta herramienta que es muy útil en casa. Es un mini electric chainsaw, como pueden ver, viene bien equipada. Trae dos cadenas de repuesto, trae su cargador, herramienta, aceite, trae dos baterías y lo mejor de todo, que trae guantes y lentes de protección. Miren cómo corta este tronco en segundos, y también lo pueden usar para recortar sus arbolitos que tienen en casa. Aquí en el carrito naranja les dejo la información para que entren y compren. El verano ya llegó y hay que mantener nuestro jardín hermoso.